No hei, täna õhtul olen ma tulnud siia Endla looduskaitsealale, et pildistada ühte Eesti metsade kõige ilusamat orhideed, kaunist kuldkinga. Praegu on juunikuu ja kuldkingal on täpselt võitsemise aeg. Nii et lähme vaatame. Ma olen siin juba eelmine aasta käinud, nii et ma enam-vähem mäletan, kus need taimed olid. Ja lähme vaatame, kas leiame üles ja loodetavasti saame teha täna mõned ilusad makavavõtted. No nii, leidsin taimed lõpuks üles ja siin see on, kaunis kuldking. Ja nagu nimigi ütleb, siis tõepoolest väga kaunis taim. Ma pean siin nüüd äärmiselt ettevaatlikult toimetama, sellepärast et ma kindlasti ei taha ühtegi taime kogemata ära tallata, sest et need on üsna haruldased taimed ja rangelt looduskaitse all. Nii et proovime nendesse heaperemehelikult suhtuda ja vaatame, kas saame täna õhtul mõned ilusad fotod. No nii, võiks öelda, et ma olen praegu leidnud täiusliku õie endale. Ühe vangega üles on 2 õisikut. Need on ilusti täpselt ühes suunas ühel joonel. Ja päikese valgus langeb ilusti taustale ja õitele. Nii et väga mõnus ja nauditav pilt tuleb siit. Nii, väga ilusti teravad. Teravus on paigas, nii et pilt on põhimõtteliselt korras. Ma arvan, et sellega võib jääda rahule. Tavaliselt makropilte tehes meeldib mulle ühe objektiga hästi kaua töötada ja nii ka praegu selle konkreetse õiega siin. Kuna see on nii ilus õis, siis ma üritan seda jäädvustada igast küljest, nii eest kui ka külje pealt ja erineva valgusega, sellepärast et kuna päike siin selja taga liigub, siis taustal valgus kogu aeg muutub ja loob selliseid päris põnevaid erinevaid värvinguid.
pildistamise teeb juba keeruliseks see, et täna on peaaegu 30 kraadi sooja ja siin on tohutult palju sääski ja kärbseid. Nii et ma olen ilmselt õhtu lõpuks täiesti ära söödud. Aga saame hakkama. Üldiselt ma teen makropilte väga vähe. Nii et tänane on üks neist vähestest kordadest aastas, kui ma makroobjektiivi ette keeran, aga vahelduseks on väga mõnus. Siuke hea paras nokitsemine. Igasugu sääski ja kärbseid ja kõik on küll siin tohutult palju. Kui mul sääsed tõnged ka ei oleks, ma oleks täiesti ära söödud. Nii et see on nagu kohutav. Aga muidu on väga mõnus siuke õhtupoolik siin metsa all. Liinu laul ja ilusad taimed ja mõnus makatada. No nii, päike on alusmetsast juba ära kadunud, hakkab loojuma ja ma teen siin veel mõned viimased pildid ning lõpetan tänaseks ja hakkan pakkima. Aga teiega näeme jälle järgmine kord. Tšau!